Nah, kéné nyan cening pamekas pianak bapa, anak ibu Déwa. Né jani mapan I Déwa, suba wani prasida ban bapa ngicén I Déwa upakara né madan ngedigang sasi. Manut sakadi agama dresta driki, sampun mawasta puput labda karya pamargin I Déwa. Nah, kéné nyan cening pamekas pianak bapa, anak ibu Déwa. Né jani mapan I Déwa, suba wani prasida ban bapa ngicén I Déwa upakara né madan ngedigang sasi. Manut sakadi agama dresta driki, sampun mawasta puput labda karya pamargin I Déwa. Né jani ada nyén buat pangaptin bapa mémén I Déwa marepin I Déwa cening. Mogi-mogi ngriwekas I Déwa dados pianak suputra, pianak sané patut. Sing nyén bapa engsap ngrestiti kredana ring linggih Ida Hyang Parama Wisésa. Moga asung kerta wara nugrahan Ida. Sida lantas I Déwa dirgayusa. Nutugang tuwuh niki ring jagaté sida, sidaning don pamargin I Déwa.